Mwohn ei pahn doula mwo, kaping oh wahu en kohwong Koht Samatail, pwehki kupwure me ketin poadokohng lel sapwellimatail, kitail kak pil wehwehpene, pwe kitail en kak ale sapwellime kaweid sang nan sapwellime mahsen kan me kilelediong nan Pwuhk Sarawi. Kaping ong lapalap keidi kan koaros nan pali Dakenia siluh me kitail pei wet kin koasoakoasoanpwal. Mwohn ei pahn patohiong nan sawas mwotomwot, I men peki kitail en kak ehupene ni loulou, I pahn sansal manaman nan. Se kapinga, Maing Samat Koht, se pweidi lapalap pwehki rahn mwahu wet, ansou mwahu wet me re ketin ketikihong kiht, sen kak ale kupwuromwi sang nan sapwellimomwi mahsen. Komw ketin doadoahngki war wet oh ihn wet, pwe I en kak warohng pouso kupwurar me pahn sansal sang nan sapwellimomwi pwuken kaweid. Maing Samat Koht, kapaiada mahsen kan me pahn kapwilipwil oh kapaiada kiht koaros. A I men peki ni longolong en Koht Samatail oh at Kaun Sises Krais. Amen. Kumwail ketin kupwure pwehki atail pahn iang patohng sampah nan kamadipw sarawi en sampah. Rahnwet I patohwan pilada wasahn wadawad ieu pwe I en kak ehukihong kitail rahnwet, me kupwure I pahn patohwan wadekohng kitail. Seremaia 31, 31. Seremaia irelaud 31, iretikitik 31 oh palingehla 33. Wasao e mahsanih, Kauno ahpw mahsanih, ansou ehu pahn kohdo me I pahn wiahda inou kapw ehu ong mehn Israel oh Suhda. E pahn sohte duwehte inou en mahso me I wiahiong ar pahpa kahlap ko ni ahi kolpahrail kan oh kahluwairail sang Isip, likamwete ahi pwoudorail, ahpw re sohte loalopwoatohng inou. Inou kapw me I pahn wiahiong mehn Israel pahn duwe met. I pahn kihdi ahi kosonned nan kapehdirail kan oh ntingihdiong nan mohngiongirail kan. I pahn wiahla ar Koht oh re pahn wiahla nei aramas. Kalahngan en Kauno pwehki wadawad en sapwellimatail mahsen en ansou kiset, oh I men kitail en kak oaralapki oaralap ehu me pahn patohwan sapwellimen Kauno inou kapw. Sapwellimen Kauno inou kapw. Nan sapwellimatail wasahn kaweid, e kasalehda mwahu me iei inou kapw wet me idando sapwellimen Kauno kosonned kapw. Ni Kauno ah pein mahsanih me I pahn wiahda inou ehu ong mehn Israel oh Suhda, e solahr pahn duwehte mehn mahs me ntingihong pohn palien takai, ahpw e pahn duwe met. E pahn kihdi nan ehuehu mohngiong kan, nan kapehdirail kan, oh ntingihong nan ehuehu mohngiong. Maing ko, sapwellimen Kauno inou kapw iei me wiawihkihda ntahn Krais, iei kosonned kapw. Kosonned kapw wet me iei limpoak. Oh sapwellimen Kauno limpoak e kihong kitail aramas koaros kopwukoa kesempwal riau. Keieun kopwukoa, kitail aramas ong Kauno. E mahsanih, ke en poakohng Kauno omw Koht nan kapehdomw unsek, lamalam unsek, oh ni kehl koaros unsek. Kopwukoa wet audaudkihda sapwellimen Kauno kosonned nempe ehu lel nempe limau. E mahsanih, ke dehr pwongih emen en imwoi. Ke dehr wiahda dikedik en mehkot me mi pahnlahng de sampah ahpw wia nihkihn ie. Ke dehr kaukihla mwahl mwaren Siohwa Koht. Ke en tamanda rahn sarawi pwehn kasarawihala ih. Kahkahki samwo oh inomw pwe ke en mworworei nin sampah. Mepwukat koaros e pahn kin poatopoato nan atail tungoal mohngiong, nan atail tungoal lamalam, oh kitail pahn kin wie kekehleki ni ansou kan koaros. Ahpw kitail sohte anahne patohwan ong emen. Kopwukoa kesempwal keriau, iei me pil rasehng met. Ke en poakohng mehn impomw Duwehte omw kin poakohng pein Koht. Kopwukoa wet e audaudkihda kosonned nempe 6 lel kosonned nempe 10. Iet takan kosonned kan. Koht dehr kemehla aramas, Koht dehr menek, Koht dehr pirap, Koht dehr karaun mwahn aramas emen, Koht dehr noahrokehn mehn pwong ah pwoud, ei mwo, de sapwe, de aludu ohl oh lih, de nah mahn, de mehkoaros nah. Maing ko, kosonned pwukat iei me kohpene oh wiahda kopwukoa keriau. Atail oh riatail souleng. Eri iei kopwukoa wet me kesempwal emenemen kitail en kak kapakapwai. Pwe iei kopwukoa wet me pahn kasalehda mwahu ma iei atail kopwukoa keieu ong Kauno eh pweida, ma kitail pahn kapwaiada oh riatail souleng kan me kitail kin patopato. Pwurehng kapwurehiong sapwellimatail oaralap e mahsanih, sapwellimen Kauno inou kapw. E sansal nan mahsen wet me iei inou kapwo me idando kosonned kapw me iei limpoak. Eri kapwurehiong sapwellimen Kauno limpoak, e kihong kitail kopwukoa riau. Keieu, atail ong Kauno, oh keriau, atail ong mehn mpatail kan. A iei me sansal pohn tepil. Emenemen en kasawiada pein ih oh iang ale, pwe en kak wia komourpen mehlel kakehlapen atail tungoal pwoson oh kakehlapen kitail sapwellimen Kauno souleng kan koaros. Kalahngan en koarusie, de kalahngan en kupwur koaros pwehki ansou mwahu wet, oh kalahngan en Kauno pwehki mahsen, oh kalahngan en kupwur koarusie, oh erehr I pahn pil ehu wiliandi kitail oh kak. Se pil pwurehng kapingaier Maing Samat Koht Sohpeidi Lapalap, oh poakepoake komwi en kak ketin poadokedohng mahsen wet nan ehu kupwur kan pwe en kak wia mehn doadoahk ong sapwellimomwi souleng kan koaros me pahn rongorong. Ihr kan me pahn rongorong a kak en kak doadoahkihda mehkot. A met mepwukat koaros I peki ni loalloang kapaipai sapwellimatail Sises Krais. Amen.